Alors, si on veut gagner cette guerre, va pas falloir que je me gourde dans mes calculs comme la dernière fois. 2 et 2, 5 et 1, 7. 4 degrés ouest, 25 degrés nord, 9 de longitude et 89 de latitude. 4 degrés ouest, 25 degrés nord, 9 de longitude et 89 de latitude. 4 degrés ouest, 25 degrés nord, 9 de longitude, 25 de latitude. Vent sud-sud-est, canon force 44. Vent sud-sud-est, canon force 44. Vent sud-sud-est, canon force 44. Armée. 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 Feu. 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 Oh, bah je l'aurais, saurais, 2 et 2, ça fait pas 5. Oh. J'ai du mal avec la voix de la fin. On dirait qu'il On dirait que je suis en train d'agoniser.